Ydy hwnna'n y gwyn. Ti di ennill bob dim, so ti'n gallu ennill. Fi wedi gwneud popeth o'n i'n gallu wneud i fod y gorau phosib. Oedd e'n dechrau'n neis, a wedyn fel na, popeth o'n i wedi stopio a dweud, right, jump out the boat. Fi mor proud o fod yn Gymro. Fi wedi rhoi fy bywyd mewn i beth fi'n wneud, a mae wedi effeithio pethau. Fi wedi colli pobl. A rhaid i fi cofio bod hwnna'n y peth pwysicaf nawr. Fi pob amser mynd i fod yn dad. Yn y bennod yma o'r gêm, dwi'n cwrdd â pencampwr Paralympaidd Ewrop a'r byd am daflu'r shotput a'r ddisgen, Siôn Davies. Oedd hi'n bleser dod i'n nabod ychydig yn well wrth iddo drafod ei holl lwyddiannau, yr anawstera mae di gorfod i wynebu ar hyd y ffordd, a llawer mwy. Hai, Aled. Hai, Ed, iawn. Sut wyt ti? Ie, fi'n gyda, os ti? Dwi'n gres, diolch. Nes gwarfod chdi, de? A ti the? Dwi wedi clywed bod chdi'n ddyn cystadleuol iawn. Ie, ti'n bach. Lle gwell i gyfarfod na rwla sydd efo gem o pŵl bach. Chydig bach o axe throwing. O, ie. Ti'n lyna? Ti te, hwn i lawr. Here we go. Ydy hwnna'n y gwyn. Oh! Oh, that's a good one. Wel, Aled, disgen a shotput, dyna ti wedi bod yn cystadlu yn efo ers blynyddoedd dros ddegawd, cael lot o lwyddiant. A ti'n cystadlu yn y categori F42. Disgrifio, be mae hynna'n olygu? Ie, fel, so, yn chwarae yn anabledd, chi'n rhoi mewn gwahanol fathau dosbarthiadau i wneud yn siŵr bod chi yn cystadlu ar level playing field. Mae yna dau categori, 42 a 44, a mae 42 yn person fel fi sydd yn cael anabledd sydd yn effeithio y coes i gyd, a wedyn 44 sydd yn effeithio hanner coes sydd o dan y penglin. Oedd fi wedi cael ei geni efo'r anabledd o'r enw Hemilia, a oedd fi heb wedi cael troed, a oedd y coes wedi cael ei plygu nôl rhwng y cefn o gwmpas fy gyddwg. Felly, nhw'n gweld fy coes fi fel rhywun sydd ddim efo coes. So fi'n cystadlu efo pobl sydd amputations neu'n cael yr un peth a fi, a wedyn ni gyd ar y lefel i dweud y gwir, sef ni ddim ond yn defnyddio un coes. Ond mae'r goes dal yna, ti'n gwisgo prosthetic dros y goes, a dyna sy'n helpu chdi symud o gwmpas. Sut mae wedi effeithio di? Fi heb gael unrhyw cyhyrau neu ligaments ar y penglin, felly fi'n gwisgo prosthetic a gregus o'r traed lan at fy hip. Mae'n dal fy coes yn yr aml fi angen. Ni efo y deulu sydd fel hyn, mae hwnna'n just gallu gadael fi fel cerdded o gwmpas a neud pethau nobl, a wedyn fi gael un sydd wedi cael ei creu yn specific i taflu'r y pwys. Wel, Aled, chdi di'r axe throwing champion. Gwni o, bod di'r pool king, ie? Hwna'n mynd da. Bob lwc, fe? Ie. Sio fi dorri? Yes, please. O, chi wedi chwarae o blaen. Nes i fwynhau gwylio rhaglen SAS. O, ie? Who Dares Wins. Ie. Nes ti gymryd rhan yn y fo? O, come on. Mae rai bod hwnna yn anoddach na unrhyw beth o arfer. Felly, mae'r gyfres lle celebrities yn dod at ei gilydd, a maen nhw'n cael ei rhoi, wel, drwy ymarferion boys SAS am be, cwpl o wythnosau? Ie. Sut oedd hynna? I dweud y gwir, un o'r pethau anoddach fi wedi wneud yn fy bywyd. O'n i ddim yn gwybod beth o be'n mynd i fod yn fel. Pan o'n i'n 16, o'n i eisiau mynd yn armi efo ffrindiau. Oedd y ffrindiau wedi mynd mewn, a yn anffodus o'n i dweud o fi ddim gallu achos fy nabledd. Oedd hwnna'n just fel, o'n hwnna'n neud fi'n really grac i dweud y gwir ar y tro. Felly, ar ôl i Tokyo gael gwythio nôl blwyddyn, o'n nhw wedi gofyn fi os fi eisiau gwneud e eto, a fi dweud, ie, fi yn. O'n i ddim yn credu oedd yn mynd i fod fel oedd yn, achos nhw'n rhoi chi mewn fel condensed
version o'r SS selection, a mae'n brutal. So, o'ch ti'n troi fyny yn meddwl, reit, ar gamra fydden ni'n gorau gwneud hyn o'r llall. Ond wedyn fydden ni'n mynd i'r hotel a cael spa, massage o bethau. Ie, ti'n mynd bach, ond mae yna crew o tua 300 pobl. A chi ar yr ail o rasi. A chi ddim gallu siarad rhywun un. Mae rhaid i chi just fel cymryd ei mewn na. Oedd e'n dechrau'n neis. Tia 4 yn y bore, wneud shots, mynd lawr i'r cwch, mynd mas yn y cwch. A wedyn, fel na, popeth wedi stopio. Dweud, right, jump out the boat, swim to the DS's on the shore. Just fel 6 yn y bore yn y Hebrides. Oedd e'n just mor oer. O'ch chi just wedi rhoi straight mewn i'r thic o fe. A fi fel tia 115 kilo yn neud o fe, redeg yn yr hills o Scotland, oedd e'n just mor anodd, ond o'n i wedi dysgu sawl peth am fy hunain. O'n i'n just mor falch i gorffen yr cwrs i dweud y gwir. O'ch ti'n gorffen, o'ch ti'n fuddigol? Ie, o'n i wedi ennill e. Efo 10 medal aur ym mhencampwriaethau Ewrop a'r byd a 2 aur yn y gemau Paralympaidd yn Llundain, Rio a Tokyo, does nam amheuaeth fod Aled yn un o brif athletwyr Prydain. Ond mae cynrychioli Cymru wastad i roi gwefr ychwanegol i'r cawr o ben y bont. Does o ddim dwywed, ti di ennill bob dim, sa ti'n gallu ennill yn dy yrfa di yn taflu disgen a shotput, heblaw gymanwlad, o'ch di heb ennill yr air, ond mae hynna di newid. Ie, oedd hwnna'n yr un oedd yn really agos at fy galon. Ond yn 2014, oedd e ddim wedi mynd i'r plan, a ni wedi dod nôl efo arian. Oedd y siawns wedi dod lawn Birmingham 2022. Anhygoel. Fi'n mynd i gael y siawns i wneud hyn eto. Felly, o fi wedi wneud popeth dan hael i wneud yn siŵr pan o'n mynd mas na, gael y Cris Cymru arno. Fi wedi wneud popeth o'n i'n gallu wneud i fod y gorau ffosib, a oedd hwnna wedi dangos. I dweud i gwir yn y diwedd, felly o'n i'n mor falch o'n i'n gallu wneud yr un peth fi wedi bod yn breuddwydio am, ers bod yn bachgen fach, tyfu lan, mynd ar y podium a clywed hen laf yn hadau. So ti'n cael dewis un peth mwyaf ti wedi wneud, Aled? Da ni wedi sôn gem y gymanwlad, cynrychioli Cymru, ond wyt ti'n sbio nôl ar Paralympic Games? Ie. Rwy'n credu, oedd y breuddwyd fi wedi dechrau ar ôl gweld y boys yn ennill y 4x4 yn Athens 2004. A oedd ni'n just fel, gweld nhw ar y podium, oedd hynna beth o fi eisiau wneud, oedd hynna'n y dechrau o breuddwyd. Ond i'r byd anabledd, oedd na ddim llawer o sylw. Felly, o'n i ddim yn gwybod beth i disgwyl. O'n i'n draw yn Portugal yn paratoi am y gemau, a ni'n gwylio'r gemau Olympaidd, gweld 80,000 o pobl pob sesiwn. Oedd yna queues o pobl eisiau mynd at y gemau. A ni'n dweud, bydd hwnna'n amazing os o'n ni'n gallu gael yna hefyd. Ond o'n i ddim yn disgwyl achos y pencampwaith byd oedd yr pencampwaith gyntaf o'n i wedi mynd y blwyddyn cyn hynna. A'r unig pobl oedd yna yn gwylio ni, oedd yr athletwyr ddim yn cystadlu y dydd yna. Felly, o'n i ddim yn gael dorf o flaen. Ond i dod mewn a gweld y morning session cyntaf sold out yn y gemau Paralympaidd, torri pob record o dan hael 80,000 o pobl, oedd yn anhygoel. A fi'n pob amser yn cofio pan mae fi'n mynd mas i cystadlu am y tro cyntaf ar y 31st o August, mynd mas am yr siop oedd yn tua hanner awr yn y bore, ni yn y gangway. Athletwyr i gyd mewn rank yn ôl yn cywol mynd mas. A o'n i'n just cofio'r drysau yn agor. Oedd yn fel scene o'r ffilm Gladiator, chi wedi gweld hynna? Ie, o'n i'n just cerfyd mas. Oedd neb yn gwybod pwy fi yn, ond o'n i'n gwisgo'r kit Prydain, oedd pawb yn dechrau clapio, sgrechian, a o'n i'n just mynd mas i'r stadiwm yna, just cofio edrych rown, a just gweld siwt gymaint o pobl. O'n i'n gallu clywed yn y rwyth yn fy pen i dweud i gwir, o'n i'n just meddwl, oh my god, mae hyn yn anhygoel. So ti'n cael ail fyw un moment arall? Cerdded allan? Fi'n credu, os o'n i'n gallu byw un moment arall, bydd e'n yr disgyn 2 dydd ar ôl na, a just dweud, reit, fi'n wedi cyrraedd top 8, top 6, gweld pobl yn cystad yn neud y tafliad olaf, ddim yn curo fi, a fydde, mae dim ond un dyn sy'n gallu cymryd y medal air hynna o fi, a o'n i ddim gallu gwylio fe mynd mewn. Ond fi'n edrych at y hyffordd ar y ochr y trac, a dde wedi curo i mas sgrechian, 5th lifetime best in a row, a sai wedi clywed 80,000 o pobl just mynd radio silent. O'ch chi gallu clywed fel pin yn syrthio allan. Disgwyl i glywed faint. Ie, achos oedd e'n mor agos, oedd e'n tua
10 centimetr rhwngddo ni ar y tro. A o fi'n just like, fe wan. O fi'n just edrych ar y dorf. A wedyn oedd y pellau wedi dod lan ar y sgrin enfawr, pawb yn sgrechu, a fi'n just meddwl, fi wedi gwneud e, taflu'r botol lan yn awr. Ni'n dweud, chi gael un tafliad arall, a ni'n dweud, na, sa eisiau fe. A wedyn oedd y ffordd wedi dweud, go in there, enjoy it. A fi'n just cofio, fi wedi ennill y cystadleuaeth, fi efo un tafliad i dangos i pawb beth i'n neud. A fi just mynd cerdded mewn, smashio fe, y record Ewropeaidd a ennill y cystadleuaeth efo 2 metr yn diwedd. Wow. So oedd hwnna... So oedd yr adrenalin o'r tafled olwg? Ie, adrenalin, a wedyn, o'n i'n gwybod o'n i wedi ennill redeg mas o flaen y crowd. Oedd e'n just fel... Clas. Just popeth mae pob bachgen fach yn breuddwydio amdano i dweud y gwir. Sorry, boi. Aled, os ti'n cyrraedd yn pŵl ar rhaglen fi'n hyn, dwi'n mynd i snapio'r ciwm. Da, ia. So, boi. Cer ni'n ôl chydig bach, ta. Ti'n tyfu fyny ym Mhen y Bont. Ie. Fi ysgol Llanharri. Sut oedd tyfu fyny efo anabledd i chdi? Gwahanol iawn. O'n i wedi mynd i ysgol Bro Ogor yn cyntaf, a wedyn ysgol uwchradd mynd i Llanharri. Yn y 2 ysgol, o fi'n yr unig un efo anabledd. A nôl yn y dydd, oedd na ddim llawer o ysgolion Cymraeg. Felly yna tua 2,000 o plant yn y Llanharri ar y tro. Sawl pobl. A fi'n yr unig un oedd yn gwahanol. Felly oedd e yn anodd iawn, ond hefyd, o fi wedi tyfu lan efo agwedd fe, fi eisiau dangos i pawb, bod fi ddim yn gwahanol, bod fi yn gallu gwneud popeth. Be am y plant eraill? Oedden nhw'n trin chdi wahanol, ta? I mean, tyfu lan, mae plant ddim yn neis. O'n i wedi gael tym bach o bwlian a pethau fel yna, ond... Be fyswn nhw'n dweud? Just pethau achos fy coes mewn caranolwyd, fel peg leg, pethau fel yna, ond... Oedd e yn drist, ond o'n i ddim yn deall ar y tro. Yeah. Nawr fi'n deall, fi wedi cael ei geni yn gwahanol reswm. Ond oedd e wedi creu fi y person fi yn. O'n i'n gryfach oherwydd e. Os fysa ti'n gallu newid y ffordd oedd plant eraill tuag atach chdi yn yr ysgol, a fysa ti'n newid o, oherwydd yn amlwg dyddi yma, mae yna lot mwy o ymwybyddiaeth, mae pobl lot fwy caredig, ond ti'n newydd ei bod wedi helpu siapio dy feddwl di i fod efo'r mindframe ma i gyrraedd y top. Felly fysa ti'n newid sut oedd y plant yn yr ysgol? Fysa byth newid unrhyw beth i wedi gwneud i dweud y gwir. Mae'r byd yn lle gwell i plant y dyddiau yma, ond achos oedd na sawl pethau yn fy ffordd yn tyfu lan, mae wedi gwneud fi yn athletwr anhygoel, dweud y gwir. Hyd yn oed fi'n pob amser rif un yn y byd, yn ennill pethau, fi pob amser yn edrych ar sut fi'n gallu fod yn gwell, beth fi'n gallu dysgu o hyn i fod yn athletwr gwell. Ond i gyrraedd y top, dim ots be ti'n drio wneud, ond chwaraeon yn bennaf, i gyrraedd y brig, ti'n gorfod bod chydig bach yn hunanol weithiau yn dweud, oherwydd ti'n mynd gallu rhyw hanner gwneud rhywbeth a cyrraedd y top pan ti'n cystadlu neu byn boi sydd yn ymarfer mor galed. Sut mae hynna di effeithio chdi yn dy bywyd? Mi'n credu cyrraedd y top yn unrhyw beth, mae rhaid i chi fod yn hunanol, ond yn wedig yn chwaraeon, mae rhaid i chi fod yn hunanol iawn. Mae'n anodd, achos os chi ddim yn neud e, chi ddim yn deall. Hwna beth fi wedi dysgu, achos dros y blynyddoedd, y ffordd fi'n neud pethau, fi'n cysgu bita a byw beth fi'n neud, a mae yna sawl pobl ddim yn deall yna. Ond sut wyt ti'n cael y balans yn iawn rhwng bod yn broffesiynol a bywyd personol? Sgen i ddim yr ateb i chdi yn ffodus, Aled, oherwydd dwi ddim yn cael y balans yn gywir drwy'r amser o chwarae pêl-droed a gwneud beth dwi'n gwneud rwan. Ond mae yna rhywbeth yna ni sydd yn golygu ti wastad isio gwella, a mae hynna'n rhywbeth sydd wedi effeithio di blwyddyn yma, lle mae wedi bod yn gyfnod anodd i chdi. Mae'n hunanol iawn, fi'n y ffwrdd
llawer, yn cystadlu, yn paratoi. Fi wedi rhoi fy bywyd mewn i beth fi'n neud, a fi wedi rhoi beth fi'n neud cyn unrhyw beth arall yn fy mywyd. A mae wedi effeithio pethau. Fi wedi colli pobl. Ti'n sôn ti wedi colli pobl, di mynd drwy gwahanu o dy bartner blwyddyn yma, gen ti ferch fach, 3 oed, dwi'n siŵr sydd yn prawd iawn. Ond chdi fel tad a be ti'n neud. Sut wyt ti wedi medru ymdopi efo hynna? Wyt ti jyst wedi byw yr ymarferion yn fwy byth a jyst canolbwyntio ar hynna? Wel, oedd lockdown yn galed i pawb, ariannol, oedd popeth wedi newid. O'n i jyst wedi symud mewn i tŷ yn all siwg gymaint o pressure a ar un tro o'n i'n meddwl, reit, mae rhaid i fi amddiffyn fy teitl a'n paratoi efo gerdd Kevin. A rwy'n credu o fi'n jyst mewn fy byd fy hunain yn jyst canolbwyntio ar, reit, mae rhaid, oedd Tokyo, rhaid i fi ennill Tokyo, a wedyn o'n i'n gweld oedd gemau cymlanwad yn dod o gwmpas. O'n i'n ffwrdd llawer, paratoi, cystadlu a pethau. A rwy'n credu oedd partner jyst wedi cael digon, dweud y gwir. Oedd hi... ni'n cael merch fach Phoebe, mae hi'n anhygoel. A rwy'n credu mae rhaid i fi cofio bod hwnna'n y peth pwysicaf nawr. Achos fi pob amser mynd i fod yn dad. Mae hi'n ysbrydoli fi. Fi eisiau gobeithio un dydd. Mae hi, achos mae dim ond 3 ar y pryd, dechrau deall beth i'n neud, ond fi'n gobeithio nawr dros y blynedd mae hi'n gallu deall, a gobeithio un dydd mae hi'n gallu gweld fi'n neud yr un peth fi'n da. No. Be sy'n nesaf, Aled? Oherwydd ti wedi cyflawni lot, ti'n bencampwr yn bob man, yn gwneud bob dim, number 1 yn y byd. Ond be nesaf? Yr nod byr yw fod yn cystadlu efo pobl sydd ddim efo'r anabledd blwyddyn nesaf. Mynd i Paris a amddiffyn fy teitl, a wedyn ni'n cael 4 blynedd tuag at LA28 i ymuno'r clwb special, dim ond Sir Stephen Redgrave yn rhan o, sef gael 5 medal aur dros 5 gemau. Rhaid i fi cadw'n iach, cymryd pob pencampwraeth pryn pan nhw'n dod, achos mi efo 2 pencampwraeth y byd, pencampwraeth Ewropeaidd a Paris mewn y 2 blynedd nesaf, felly mae pethau'n mynd i fod yn brysur iawn. A fi'n dal yn gwybod bod fi'n gallu fod yn gwell. Fi eisiau gwthio records a wneud pawb yn prowd, i dweud y gwir, achos fi wedi rhoi y bywyd mewn fy hyn. So fi'n gobeithio bydd pawb yn gallu gweld hynna, nhw wedi fod yn cefnogi fi, a fi'n caru dod â'r medal a'r nôl gatre, fi dweud y gwir. Wel, ti'n gwybod be, dwi'n meddwl bod pawb yn prawd yn chdi yma yng Nghymru. Unrhyw un sydd wedi gwylio chdi, unrhyw un sydd gweld y records yn cael eu torri, bob medal aur ti'n ennill. A dwi'n siŵr fydden ni'n parhau i weld hynna'n digwydd, felly pob lwc i chdi'n y dyfodol. Edrych ymlaen at y diwrnod, lle mae'r medal aur na'n dod unwaith eto gema Paralympic a gema Olympics. Diolch. Nes gweld chdi, Aled. Diolch. Diolch, boi.